Mosie dan hi kha ti ding, deng hlum ding a ti le, ama tak hin deng hlum a rawt a, ti ngei ta. Ama an man theina ding le, ama an man theina ding, ama tieng pang, Isu Krista tieng pang kha a ni an awn tak chu, a nuhmei nu hi chu, a uire nu hi chu, a cha a an hmang. Bible chun a cha a an hmang chu ti chie naw a chu. Pathien thu Bible ei zuk tiem a, iem a hril a. Hi taka a hang ziek chu, chu thu chu ama fiena dingin an thaw a nih. Ama fiena dingin man tuma a ṭawng suol am, a hril suol am, a thaw suol am, a uire nu hmangin Isu Krista a sukdik nawna tieng pang kha an zawng lem a ni chu. Uire nu kha chu Isu Krista ṭawng suol le Isu Krista thaw suol, a chang suol am a ni ding, inchanna dinga remchanga a cha a an hmang ang chau chu ni. Ni naw sien la chu, Mosie dana deng hlum ding ti thu um sa a ni lei khan, Isu bul va ṭhuoi tlung kher kher ngai ta lo a. Naw, an lo deng hlum el ding a ni kha te. Ana chu Isu ama an fie theina dingin, a thaw suol rawi maw, a ṭawng suol el rawi maw, ama an man theina dinga, ama sukdik naw ṭawng suol an hmu theina dinga, ama an fiena dinga an thaw ni ti chu. Dana um sa vawng, lo zu deng hlum el hai sien kawr pakhata, ieng dinga in deng hlum ti dan khawm a um thei chuong naw. Dana um sa ni ta. Ana chu chuonga Mosie dana inziek hi zing chun, Isu Krista bul an la va kei tlung a nih, an la va kei tlung ti lei te. Bible-in a kei an ti naw a chu, an ṭhuoi an ti na, an ṭhuoi dan tak ieng ang am a ni chu ei hriet naw na. Uire ni leiin duk tak bek bek khawmin an ṭhuoi ta ring bek bek. Mawng tam a dam an la zuk pek tawi el ding. Ei va hriet ta le. Tawn hrat deu rawh. Nang kir ker naw. A parikin chen hrat ta bawk a ta. Pasalin an lo sawp zek ta khan a. Inchen hrat rawi ta naw ning. Lawn hrat rawh. A la lawn in awi aw. Hnung tieng a hma lem chun hnung tieng a la hung hma vel. Hi kan ta an khal pei el ding khawm chu ka hril le. Bible-in a ziek khawm ta naw, ei zuk sui chona nei nei. Isu Krista bul va ṭhuoi tlung kher kher kha thaw naw hai sien khawm, lo deng hlum el hai sien la khawm, Mosie lekhabua hieng ang hi ziek a nih an ti sa ni. Ana chu Isu Krista bul an va ṭhuoi tlung a. Isu Krista bula chun hieng hin an ti ni kha, Mosie dana dung lunga deng hlum ding a na, nangin iengtin am i ngai a? Isu lim a kut parin hnuoia ziek a. Ṭhenkhat chun kha hai suolna kha a ziek ni a ti. A ziek tak ei hriet ta naw. A kut parin hnuoia ziek a. Khang lai khan an indon sek sek a nih. Mosie dana hieng ang mi lunga deng hlum ding a nih, nangin iengtin am i ngai a, kan ti chu ti, mi don ta la an ti kuol vel khawp a nih. An indon sek sek. Hi lei hi lan ngaisak rak naw chun a vel vel ka hril chu i ti ta maw. Ei ta vel ngaisak ta ka ṭawng chu ngai ta la, ei ti hlak khang ang deu a ni ka ti. An indon sek sek a, hnuoiin a kut parin a ziek zing. Chu lai chun mak a ti khawp el. A zuk tang a, a zuk en a. Uire nu lak chu a lailung taka to riu riuin an inngirtir a, hril ding hre lo. A lailung a ngir a. Aman Isu lim a ti le. Nangni laia suol nei naw naw deng hmasa ro le. A zuk ti ta chu ti. Khang laia Mosie lekhabua hieng hin a ziek, lunga deng hlum ding a ni, hi nu hieng a mi hi an ti lai ta. Isu ni lam ka ti ka ngaituo a. Anni rawi tawnna ding kha Isun a tawn kuol pei bek bek naw ni a ti. To ro ve, khang ang bek bek khan chu dan 10 ka pek nawh. Deng hlum ding hang ti che kha chu chu. In lo bel sa khawm an el ta thei. Uire naw ti chu a pek kha ti. Uire naw rawh. Inru naw rawh. I venghai hek naw rawh. Dan 10 a pek a khan chu ṭhang a nih. Ana chu, ui a ire reng reng chu deng hlum ngei ngei ding a nih ti zawngin ka pek nawk a ti. Ka ti ka ring a. Vawisunin unau dit tak el hai. Uire nu hi Isu Krista bula va tlung a. Isu, nangni laia suol nei naw naw deng hmasa raw se le. A kut parin hnuoi a ziek nawk. Hnuoi tieng a en. A uire nu khawm chu tlansiet a tum chuong nawh. Um ṭawk ṭawk a na. Thu khawm chu awi bak em. A ngir riu riu a. Tawk ṭawk ṭawk ka ngai ta aw. Nangni lai suol nei naw naw deng hmasa raw se ti kha. Vawisunin chu mi deng hlum ding an tih. A thi ngei ngei ding an tih, lungril khawmin ring rawi naw ni. Bible-in a ziek vawng naw na. To riu riu ka nuom. Nangni laia suol nei naw naw deng hmasa raw se ti kha. Ui an re naw a chu. Ui an re nawna kha chu suol nei naw ni bik lo hai. A upa tak khan an phut a, a hang inrel phawt a. Ka ngaituo kha laia uire nu lungril ding kha. Nangni lai suol nei naw naw deng hmasa raw se ti khan upa tak ang fe phawt khan. Uire nu lungril ding ka ngaituo na lung an va ru ding chu ni ta ngei a. Lung ru ta fe ni ta naw ni. Lung inrim dan ding chu. Pakhat a hang fe nawk a. A va ruotpui ding a ni, an mi deng tak ngei ding an ta ni. A lung an rim ka ring a nih. A dawta mi hang fe nawk, an reng a lung an hung chawi chun chu chu. An voi khat mi deng seng khawmin ka che thei ta naw ding. A lungril sawl ka ring a nih. Eini khawm ei zuk inchan sin a, ei lungril sawl ding dan chu. Lung an va ruot le ruot naw hlakin hre lo. Suol an nei le nei naw hlak kha van hre vawng lo. Inti fel em em a Isu kuoma an hung ṭhuoin kha ti. Lunga deng hlum chak el bak a. A Isu tak ngei khawm an fiena dinga thil hung thaw ni kha ti. A upa takin an ṭan a, a dawt, a dawtin an inrel vawng. An inrel hang ti lei ti, an fe hmang vawng. Hmar ṭawng hi a chi tam a. Fe ti ringawt khawm hi hril dan chi dang dang. A umna hmuna inthawka an sawn, an sawn dan hi chi dang dang a nih. A pirel a ni kha ti, an hmaw taluo a. Pirel a nih, a fe tho a ni chu. Chu chau chun naw, an rel el a nih. An rel el ti chu hi tieng hin ṭi ding um sien la to ṭawk a. A mi zawnghai hriet lo a. Fe hmang hi inrel. An rel el a nih. A umna hmuna inthawka insawn. A tlan vui vui ei ti chun a tlantu hi a chin naw tina. A tung kang ei ti chun a ṭhungtu kha lien naw tina naw. Pakhat khat khan a upa takin an ṭan a. A upa takin a phut a. A tawp chenin pakhat khatin an inrel hmang ta pei a. A ti chu ti. An inrel hmang pei a. To ṭawk a. A ni nge, Isu lak hnuoia ziek zing a na. Isu hnuoi ziek kara an inrel tina chu te. Isun a kut parin hnuoia ziek kara. A Isu khawmin hmu ta lo. Hnuoia ziek a ni kha te. A hnuoi ziek voi hnina kara an lo inrel vawng a nih pakhat khatin. A hriet le Isu kha en sin sin. Ana in fe hmang el a. Deng ro ka ti naw maw, lungzul an la thaw ta ro chu. A ti el dim. Ana chu hnuoia ziek kar khan a pakhat khat khan an inrel pang. A dengtu ding an um ta. Isu chu hung tang nawk a, An lekhahai kha kawla an um zo ta le ti chu. A lung ziek kar a ni ti chieng chu ti. A hnuoi ziek kar ti ngai ti. A hnuoi ziek kara an inrel a ni ti chu chieng chu ti. Hnuoi tienga kun a nih. A hung tang a, ni ruoi hung zawng a. An lekhahai kha kawla an um ta le. Tu khawmin thiem naw an inchang naw che maw? Aw, tu khawmin thiem naw an inchang le. Deng hlum rawh hai kha. To chukin an inrel hmang maw? Tu khawmin thiem naw an inchang naw che maw? Tu khawmin thiem naw an inchang naw. Isu le Matia, kei khawmin thiem naw kan chang naw che, fe la, suksuol nawk ta naw rawh. Pathien inpakin um raw se. Unau dittak el hai. Ieng anga uire khawm ni sien la, a uire lai present tense. A uire lai takan man khawm ni sien la, Isu Krista bula hung tlung khan chu a uirena reng reng an lang ta naw chu nekin damna chang a nih. A ropui de aw. Ka ngaituo a, hi nu uire ni chu a van fuk lawm lawm de. Ama ta dingin. Ni dang kha lo ni sien la manin um naw a ta. Isu Krista bul khawm a hung tlung phak dal ding. Annawleh vangnei zie chu Isu Krista tieng ṭhuoi lovin kawr pakhat a lo kei tla dawt dawt hai sien la, thum awk awkin zuk deng nghal hai sien la. Dana um sa ni kha te. Isu Krista bul tieng an la hang ṭhuoi te te dam hi uire nu hi a vangnei khawp a nih. Isun hal khawm a hal naw, a nang a mi nu khawm hi i lo thaw le khawm an thupna tieng deu fe la ni naw ni. Mi hmu thei ding, mi manel thei ding chu ni lo che ve la ti khawm a ti chuong le. An le voi khat chau ni ta naw ti ni maw, nang hi mi ṭik ṭek, mi duk dak po. Pasal i hmu zo naw maw? A hal naw re. Chu nekin en ro, Isu Krista chun uire nu dam dan ding hi a ngaituo a nih. Hi va hung ṭhuoituhai kha suol nei naw an ni naw ti Isun a hriet chieng a ni naw. Lunga deng hlum lo ding a ti le, ama man theina dingin fiena ding an chang an kam zing. Deng hlum ding a ti khawmin chang an kam zing. Ana chu a lai taka an ring naw zawng takin Isun hi hung ṭhuoituhai hi, lunga deng hlum chak em em hai hi, an inring nawna ki tieng taka bei a la nih. Nangni laia suol nei naw naw deng hmasa ro. Uiretu chu an ni naw a chu, suol nei naw ni chuong naw. Kha lei khan lungzula a zuk deng ding chun thiem an inti ta naw ni rawi naw ni. Pakhat khatin an inrel a, an inrel hmang vawng a nih. A vangnei em em. Vawisunin ieng anga suol khawm ni unla, ieng anga tirdak um khawm ni unla, voi thum uire, voi li uire khawm ni unla, a uire ṭha ka ti nawh. Zu dawn khawm ni ro, inruia lamlien i keng lo khawm ni ro, drugs addict khawm ni ro, annawleh ieng ang poa suol khawm lo ni ro, ei Eden bawsietna suol hman a mi ngaidam an ta a. Chuleiin chun ieng anga suol khawm ni inla, Isu Krista bul i tlung phat phat chu dam tho tho i tih. I dam ding a nih, i pan naw a ni kha. Kei hi lampui le thutak le hringna ka nih. Keima fe naw chu tukhawm Pa kuoma an tlung ngai nawh, Isun a ti. Isu Krista nang le kei a ta dingin Kalvari tlang thing cross-a a mawina po po sawr kangin saruok derin mualpho takin a silfen khawm an insem ta phel niin sipaihaiin thisen kawp neng nung taka ieng diem an la ti ding a tih. A zakuo chu ṭhui lo zakuona a ring a inthawka puma khawng vawng a na. Tu nam a nei ding ti aisa nei tiu. Lottery angin thawng ei tiu tina ni chu. Tu nam a nei ding an ta ai an sa na ni. Ka silfenhai an insem a, ka zakuo din ai an sa na, ṭhum an vawr a neitu ding ti le kha thu ka tlungna dingin sipaihaiin chuong chun an thaw ni ti chu. Pathien thu ang takin sipaihai an chang a nih, Rom sipaihai. Pathien thu ang takin Rom sipaihai an chang a nih. Vawisun hin unau dit tak el hai, hremhmun fe hai khawm Pathien thu ang taka fe ding an nih. Pathien thu hi an chang loin an la awi tho tho ding. Hremhmuna fe hai khawm, hremhmuna fe ding hai khawm Pathien thu tho. I piengthar naw chun Pathien ram hmu naw ti ni, Pathien ram lut naw ti ni ti kuo kha. An piengthar naw chun hremhmun an fe ding, Pathien thu dik chang. Chang loa Pathien thu awi ding an ni ta. Chuleiin chun i piengthar naw chun Pathien ram hmu naw ti ni ti. Pathien ram sandamna chanchin ṭha mi'n a hmu naw chun Pathien ram a lut naw ding a nih. Mani thu ngeiin, mani ditthlangnain Pathien thu ziek sa an hraw ding a nih. Pathien thu um sa an hraw dik ding a nih. Chuleiin chun vanram kai hai khawm Pathien thu thoin vanram ei kai ding a nih. Pathien thu ei awi kha te, vanram ei kai ding a nih, sandamna ei chang kha te. Isu Krista thina le phumna le thonawkna ei ring ta, ei ngansie, ei nghat ngam, ei awi, ei pawm ta kha te. Chutaka thlamuongna neia sandamna changa thlamuong hai chu Pa ang sunga van Jerusalem thara ei chawl ding a nih. Chu pawm nawtuhai ruok chu Pathienin an umna dinga a siema chun chatuon meidila chun an um tho ding a nih. Pathien thu ang takin ko luina rila hrieng an ta. Ko luina ri hrieng an ta. Chatuon meidil tieng chun an fe ding a nih. Vawisun hin unau dit tak el hai, ko luina ri hre lo dingin, hmangaina rawl, hmangaina mi kona hi dawn zai rel ei ta. Chu chu ei damna ding a nih. Hi uire nu hi a vang nei em em el. Isu Krista bul tlung pha a uirena inlang ta lovin, tuta hnung chu suksuol nawk ta naw rawh. Kei khawmin thiem naw kan chang chuong naw che. Fe la, suksuol nawk ta naw rawh. A suksuol nawk a ti hril ding reng reng a um nawh. Isu Krista sandamna ka chang an ta, ka piengthar an ta, ka Lal ka sandamtu an ta i ti chun, khang ang khan i hringnun i hmang ding an ta. Philippi ziek a hril kha, ṭi le thin pumin in sandamna thaw suok ro. Sandam ei ni theina dinga ei thaw ding tina a ni nawh. Sandam ei ni ta lei khan thil ṭha ei thaw lem ding tina a ni ta. Sandamna ding chun thil thaw iengkhawm a umzie um nawh. Chu nekin sandam ni tahai chun thil ṭha ei thaw lem ding ti ruok chu ni nih. Unau dit tak el hai, vawituk hin khaw lam a na, khaw chen am i tlung ta a, cross bul i tlung ta am? Cross bul Krista i aia sakhmel mawina po po khai chu la, saruok tawpa Jerusalem khawpui kawla, nang Eden bawsietna, ka Eden bawsietna mi thai hmang pek dinga, cross-a thi dinga hung cross-a thi khan an lekha hmun chen kha i va tlung ta am? Isu Krista bul tlunghai reng reng a dam naw hrim hrim hmu ding an um le, an dam pei a nih. Nuhmei thi puon nu khawm puon hmawrang thema sukdamin um a, ringna leiin. Chu chau chun naw, Bethesda dila hung infawn changa sietu ding nei lo zeng khawm kha sukdamin um am? Ka nuom e, Lalpa, ka nuom taluo ti le. En ta, dila hung infawn pha mi sietu ding ka nei naw, ka fe karin midangin an mi le khal hlak a nih. I puon pha la la ken lo. Isu Krista bul hnaia umhai reng reng a dam naw um nawh. Kut zeng kuoma chun i kut phar rawh, a zuk phar a dam el a nih. Ei kut a zeng an tien phar thei lo a ti le, kut phar ding zeng bawk. Ana chu zuk phar nghal a, ko dam a nih. Isu Krista bula hin a dam naw um naw reng reng. Ka la dam naw i ti chun Isu Krista bul i la tlung naw tina. Chuleiin chun uire nu khawm Isu Krista bula va tlung a, a uiretna chu Isu Kristan a lo khel pung naw reng reng. A uiretna, a suolna hi Kristan a khel pung tum naw reng reng. Eini chu mi suol ei hang hman a. Sum inru dam ei hang man a. Khaw tienga lut, khawlai tukvera mi kar sien. An kawtkharpuia lut i ni. Bang i ṭhiek maw? Lak pumin a indon zot zot pei. A hril nuom rak naw le hril rawh. Ruong ei zuk inthi zot a. Hril rawh, tukvera lut i ni. Iengzat che am a na i lak? 500 note iengzat am a na? Don nek nek hlak a. Thimphu ta ni fe na, dar iengzat bawr vel am a na? Chu lai chun an le nei hai naw reng maw. Don chat chat. Rukru ei hang man reng reng chu ei indon nasa. Zani ta ka tiang keini am kan fe kan um lai. Vaihai ar inru. Mi pahni manin an um a. Val upa han hang indon tak tak a. Iengtik huna fe am in na? Khawmin ar kan ruk hai. A pui a ni chal. Don nek nek. Ar neitu hin hri, hming tu. Ei indon nek nek hlak a, misuol ei man chu investigation a nasa thei. An hril nuom naw an leng zei sa pei a. Unau dittakhai, en ta u. Isu Krista chun uire nu hi dar iengzat vel kha am a ni le i uiretna. I nina inthoka in inphone reng a nih. Voi iengzat am in lo um ta le. Thimphu ta ni. Khawlai hmun tak khan lien man na che. An don kul naw reng. Pathienin ei natna hi mi khel pung pek a tum naw a. Chu nekin ei natna hi mi sukdam a tum a. Ama ei natna po po hi a phur lem a. A ni ngei zaw nei sai na ti. Ei lungngaina hai khawm a phur a, ei natna hai khawm a phur ngei a. A vuongna invuo le sukdamin ei um ta. Ei thlamuongna dinga thununna chu a chunga chun a tla ta a ti chu. Edena ei bawsietna hi aw mi khel pung a tum nawh. Ei nitin suolna hai khawm mi la khel pung a tum chuong nawh. Chu nekin a ngaia mi ngaidam ding hin kawt a hawng zing el a nih. Evi khawm kha en ta u, a ti chu ti nasa ngei, ṭawngsie khawm an phur, Adam khawm. A ra iengzat chen ni i lo. A lailung deua mi kha ni zuk lo. A hawl a i hawl ṭil a nih. An le i lo na rawt rawt ka hawl a mi si. Adam thupil a nei. An don kul naw reng. I fak kha i fak vong a nih. I hang ret kha. A har i deng hawn maw. An le Adam i pek hi, a hmin lem a ni i pek. A sel lem deu. An don kul naw reng reng Pathien. Saruok an ni ta lei khan an saruokna inkhum ding khan, theichang hnan an ṭhui lai khawm khan en ta u. Theichang hnan zuk ṭhui te chu zuk ngai, zuk en chu. A lunginsiet nghal an chu te. A mihriem siemhai theichang hnan zuk ṭawt ṭawt el ta ku chu e. I nauhai Christmas dawmin. Tat pawng hna ṭhui man hai sien Christmas mak ta te. Ka pan puon bila min chawk pek thei naw ni ti hai sien la chu i lungpui hi fei a sun ang el um. Ei nauhai Christmas hun a dam thum naw thar an hang hak thei naw chu aw. Kut ben khawm an tak el. A mak a nih. Mi nauhai thar varin tul lai an leng nak nak a. Ei nauhai ṭawk par an um bik chu ei nuom le. A pu ka pai pek in ei inchawk pek. Kei khawm ka thaw hlak a. Eini nei naw ka chu in khawm an naw. Ei nauhai ṭawk varin Christmas hawl a bik na nung chu chu. Lung hi a na thei a nih. Ka zuk ngaituo a, Adam le Evi-in theichang hnan an ṭhui a, an saruokna an khum ding kha Pathienin a hmu vong an kha ti. Aw, ama angpuia siemhai, theichang hna zuk ṭhui khawm ta ṭawt ṭawt el hai chu. A lunginsiet an ta chu te, mihriem siem, ama angpuia siem. A lunginsiet lut lei khan en ta u, savun silfen. Savun 900 pek el a nih. Isu Krista entirna. Nanga Evi khawm hi tia barika zuk man a le. Pa naw rawh ka ti naw maw. Barika vir thlu tawp khawm an naw. Ei ni nin la chu. Ei ni chu min thaw naw rawh ti naw thaw. Ka tisa reng an naw maw. Ei hai zuk seng a. Thaw naw rawh ka ti reng. Unau dittak el hai. Pathien hi lunginsenna si an dik. Ana chu en ro, zangaina lunginsietna khawmin a lo sit ve. Vawituk-a kan hril nuom hi chu aw, a zangaina, a lunginsietna, a hmangaina tieng hi ei hang buk rik nuom chu ni nih. Zani lai hai khan a lunginsenna ei hril ta. Vawituk hin chu a zangaina, a lunginsietna rorelna. Adam le Evi suolna hi a khel pung tum nawh chu nekin. Hmangaina le lunginsietna lungril ama inthoka plan of salvation, sandamna lampui, a Naupa Isu Krista hmangin a buotsai nghal. Hi uire nu khawm hi a uiretna khel pung nekin, iengtin am ka sukdam thei ding aw, hi uire nu hi ngaituo. A kut parin hnuoi a ziek a. Hung ṭhuoihai chu suol nei naw naw deng ro le, deng hmasa ro, a dengtu ding an um naw nin rel hmang bawk ka tih. Tu khawmin thiem naw min chang naw che maw, kei khawmin thiem naw kan chang naw che ni e. Fe la, suksuol nawk ta naw rawh aw. Uire nu dam a ni kha. Unau dittak el hai. Ei suolna, ei ritlona, ei mi khel pung te reng sien la Isu Krista in Pathienin iem ei chang ding. Thuthlung hlui huna chun dan angin an fe ni. Zani khan ei hril tak a tih. Dan rorelna hnuoia hin la um tak takin la chu chawhma lawn hman ding khawm um naw mei ni. An suolna angin Pathienin action a la pei la ni. Israel nauhai chu ei suol anga, ei thaw suol anga action a mi lak ding ni sien la. E khai, inneina hi mi po po lai chawimawiin um raw se, inzaiin um raw se ta, inneina ei chawimawi ta a, tlan bari ka tlan bawng ei nin naw, tam lem chu. A ruka neihai ei sawisel a, ma vawng ro tina chun chu. Ana chu Pathien thupek ei bawsiet. Dit taka ei suksuol hnung hin Kristien sungkuo ṭha indin ei tum a na. An din tu, tupa ding khawm rukru. Dawn khaw inru chau ei ni leng, mihriem pum ei inru tawp. Poi deu a nih. Mihriem pum ei inru tawp. An dinpuitu nu ding khawm inru sa. An rutu ang le a inruhai khawm ang khat khawm. An venga pa lem chun, nuhmei inru hin hoi a ni aw, ei ni nekin an fel a nih ti chu. Ei hang ṭhuoi dawk ta lak lo chun an pa han hung hnawt an inlam a. Ei hma tieng mut an fel a nih ti chu. A awm ka ti khawp. An pahai hung hnawt ding khan ṭi ve tho khan. Lungawi rong rong a, aw, ei intlan le, ei nauhai, ei nau nunghak ṭhen tu. Kohran dan thienghlima nei khawm chu um chu te. Lungawi rong rong a ei intla hi chu chu, aw, tlawm lem an nih. Sawng nu hung inhmai nawk raw se. Mi zak bo. Ei nei bo bo mi nei inchuktir. La zuk muol suo si nei ti lak lo chauin pasal mi nei san. Sawng hmang lo nu hung inhmai nawk dat raw se. A ngal kan zum ding. Ngal inzum hi a na ding a ni aw. Sak zum ding a na. A daw pang a daw pei chi ding a. Ana chu nuhmei hlak chu ei huoisen. Ei pahai an chuong po po biek theina po po min biek a. Ei hmangai tak ding ngai ngai ei hang zui kha. Kar nawk chu nu in hme min sung lei fat. Khawp rak naw a ni ka la hung fa a ni. A hui hi chu ei hui. Unau dit tak el hai an ro. Chuong po po chu Pathienin mi khel pung pek si ni mi chak. Thuthlung hlui danin fe inla khang hai kha. Chawhma khawm ei lawn hman dinga an in khawm tlung hman naw hai lam an tlu tawp. Thiempuhai inthawina an thaw a. An tawk sawt leh hmana biekbuk sungril tak an thi chun. Tulai lem chu horok puia sawt vawng ei ni ta. A lawn hman ding ei um nawh. Thuthlung hlui dan ang kha la ni sien la. Chu chu inneina dan chauha ei hril a na. A dang a tam taluo. Voi le changa ei ṭawng suol, ei thaw suol, piengthar ta naw, piengthar naw ka man naw, reng a za puiin, Pathien ti naw zawng lam hi ei hraw dup dup el a nih. Action hi direct-in tuta a mi zuk lak ding ni sien la chu, Bethel khuo lut ding khawm um ta naw ti ni. Um ta naw ti ni, in inhai pui chik chik riu in rau ta. Chik chik riu chu thil ding an chuong naw. A re ding ti na. Khu chu chik chik riu. A re khu chu. A ri bo an ram. An ram a chu ri um lo. Chik chik riu an ram an ti chu a re chak a ni ti na. Ei khuo sung hi a hlu ding ei um ta naw ding. Ei hang innei dan po chau a na ei hril, a dang a tam taluo. Unau dit tak el hai, ei biekbuk hai khawm hin ta u pil len polan khawm ei ni te. Israel hai hieng an inkhawm ngai le. Nuhmeihai an inkhawm ve ngai naw. Nuhmei chu hla taka mihriem an tiem ngai le, Judahaiin nuhmei kuo. An ṭawngṭaina malsawm khawm a tul ni aw. Lalpa, nuhmeia i mi siem naw leiin lawmthu ka hril che. A man nan lawm lo. Tulai khawm ṭawngṭai va hin la ka te pahni kan hang lo di. An pu mur mur. Khawm khawm tu lei suk ṭha man ding a ni chuong chun zuk ṭawngṭai te reng lang. Pulpit ka hung ṭum min chan naw ni hai tu pui ru. Nuhmei hi chu mihriema khawm an lo tiem. An tiem naw re. Nuhmei le naupang tiem lo an ti kha te. Mipui sang a vai. An tiem ngai naw. Khang khawm an lo dam ve tawk lo. Patling chau an intiem hlak. Ana chu en ro vawisun hin chu. Krista chun nuhmei naupang papui ṭhalai um ta naw reng reng. Chanchin Ṭha lunginsietna rorelna huna hin chu nuhmei pasal a mawl a var a thiem a dum a ngo a um ta naw reng reng. Hnam a um ta naw. A chin a lien a um ta naw. Krista cross thilthawtheina tlanga chun ang khatin ei leng a. Pathien inpakin um raw se. Lunginsietna rorelna hmuna ei um a na. Zangaina rorelna hmuna ei um lei hin Pathienin action hi direct takin tu hin a mi zuk lak naw a chau a nih. Ana chu a mi sie khawl a nih. A mi sie khawl a nih. Nakie le ṭawṭawlin ei hmu ding. A ṭawṭawlin. Bank-a sum ei sie a. Fixed deposit dam. Ei tosan vang vang a, ei va pur dawk, ei va pur dawk le. Kum 10 hnunga lak ding. Nuoi 1 sing ka ta, kum 10 hnunga nuoi 10 in lak ka ti, kum 10 hung tling chan nuoi 10 in va lak. Khu kha ni kha ṭawṭawla i lak. Nakie le Lalpan a ṭawṭawl mi pek. Ei um dan ang takin. A thi ta kan venga papui pakhat chun a tuhai en a zuk zei ding hin an la chin a ti deu bawk. To ro, to ro, nangni chu ka la hla lien che. An hmabak chu hawphur a um. Vuk khawp em dan a ka la hla lien che man. An lien ding khawm chu tu ma um bek bek naw pa. Unauhai. A ni ngei. Vawisun hin chu lunginsietna rorelna hun a na. Nakie le ṭawṭawla ei lak dinga mi la hla lien a na. Ei thilthaw ang pei kha ei la tawng fuk ding a nih. Ka ngaituo a, vawituk a Isu Krista bul tlung phahai a dam nawn um ngai naw. Hi zangaina kawt an hawng sung hin, uire nu khawm Isu Krista bula tlung lei hin a dam a na. Eini khawm ei ta dingin vawisun hin zangaina kawt an hawng hi Krista cross bul pan ei ta. A dam naw naw khawm ei dam pei ding a nih. In la dam naw ni khawmin pan ro, dam ngei ngei. Zani khan i pan hman naw, vawisun pan ro. Tu hi i ta ding le ka ta dinga hun lawm chu ni. En ta u, a lo pan tahai, a dam chienghaiin ei hriet pei hi te. Ei hriet pei. Isu Krista Lal le Sandamtua pawma, ama a thlamuongna neihai chu an thi ni kumkhuo khawm hin an chanchin hril an hawi e. In aw, deu tuta ei vui hin tam a nih. Thafan deua ei vui khawm an um tho. I thi ni khuoa kohran upa le pastor haiin iengtin am i ruong chunga thu hung hril an ti aw. Ei dam lai nin ngaituo ṭul ta. Kan upa pan i pu testimony hril ka che aw ta. I pu ka kan ta na pa, i piengthar ta, sandam ni in hriet chieng ta ka ti. E khai, sandam ei ni lei ni naw chu ei thi phat hre naw mei ni mi, a ti a. An dik chu ti. Hriet chieng mawl ta ngei ti. Chu taka hre naw chu pakhat khawm um ta naw ni hai. A hriet ding. Thi hnung khawma sandam lan hre chieng lo, sandam naw lan hre chieng lo an um ta ngai nawh. A kang ding ding an kang ṭan ding an ta. Vanrama um ding an um ding an ta. Hriet chieng ding an ta. Ana chu hieng hin ka ti a. Pa i ti chun ding. Amiruokchu maw, ei dam lai ni hin ei inhriet chieng ding a nih ka ti a. Chuong chu ni a, a ti a. Inngaituo rawh aw pa, i dam lai ni hin i chieng naw chun chu hremhmuna i fe ding a nih ka ti a. Ni khat chu Pathienin a kuoma thu hril ni tang a ti. Vanin tuipui ral tieng hla taka hmang zawng dingin, misuol sika thi dingin van lal nau le hung tir ti hla khan Pathienin a lo inpawl ni tang a ta. A mi ko a, mi ko a hi. Hi hin ta naw, piengtharna sandamna i ti chu ta. A mi hril a ni. Aw, a ni chu pa. Chu chu sandamna ni chu. Ka sikin a thi, ka sikin an lo vuok ti khin. A thina kei ka hring an ta ti kha. A mi hril a, a lawm em em a ti ni chu ti. Ka pu testimony, a mi hril ka la hril zing, a mi hriltu pa khawm chu a la dam. Ei kohran upa pa. Tar tak chu ni tak. Unau dit tak el hai. Ei dam lai ni hin sandam i ni le i ni naw i chieng a ngai. En to hi uire nu khawm hi a dam lai hin Isu Kristan a taksa chau naw thlarau khawm a sukdam vong ti a va chieng lawm lawm de. An le uire lai taka nung va hlum hai sien la ieng a chang ding. Unau dit tak el a, ei dam lai ni hun poimaw chu ni a. Hi hun sung hin Isu Krista cross bul thlung ei ta, ei dam ngei ngei ding a nih. Chuleiin chun Krista bul thlung phak hai reng reng a dam naw um ngai nawh. Tuta hun hi hun lawmum hun ṭha, zangaina kawt an hawng a nih ti vawituk hin ngaituo ngei ei tiu. Lalpan a thu ei chan seng a mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien hmaa kunin ṭawngṭai ei tih. Lalpa chungnung tak kan Pathien, hun ṭha hun lawmum i mi pek a vawituk hin i kuom hung tlung pha hai a dam naw hrim hrim an um ngai nawh Lalpa. Nangma hung zawngtuhai chu in hmupui naw um ngai nawh, nangin i mi zawng sa reng a na. Chuleiin chun hmangaitu kan Pathien, i sandamna la chang nawhai khawm hmu fie thei dingin, i cross lampui hnai thei dingin kan kuoma thu hrilin ka ngen che a. Hringna lo nei tahai khawm Krista a kan dam chieng zie hi ni tinin a thara hre pei thei dingin i ṭhangpuina kan ngen che. Thu ropui tak kan hril a, a kim loin kan hril a, a kim loin Lalpa kan ngaithlak bawk a, a kim loin kan hriet a ni a. Amiruokchu hmangaitu Pathien, nang chun kan ni tin hringnuna hin kan ṭul le kan poimaw a pei a, i sandamna thu i mi hril pek hlak hai kan ni leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawituk khawm hin Lalpa, nangma ngai ngawi ngawi a dangsa umhai khawm kan lo um el thei. Lunginsiet takin Pa, misuolhai hnawl ngai lo, uire khawm hnawl lo, Samari nu khawm hnawl lo, misuol ieng anga suol khawm hnawl ngai lo, i kuom hunghai hrim hrim sukdam pei. Vawituk khawm hin Lalpa, i kuom pan nuomtuhai chu kan la tam thei zing ni ti kan hriet, lawmthu kan hril che. Vawituk hin mi tu khawm kei chu a bula khawm khan ka lo ṭhang thei naw a. Amiruokchu hun tawk tieng ka hung ṭhang a. Annawleh zani lai khan ka lo ṭhang a. Sandamna hi Ka la fe chieng naw. Vawizan khawm khan ṭhenkhat chu ei hung fe mek a, lawm a um a. Chu lai zinga chun kei chu ka la fe naw nih. Ka hringnun hi hringnun ṭium a la nih. Sandamna thu kuoin mi la zuk hril inla ti. Ka va poimaw lawm lawm ta, ka ngirhmun ṭium a nih. Ka thi chun hremhmuna ka fe ding a nih. Krista sandamna thu hi ka hril rawh ve. La ti nuom ei um chun, hieng ang hun tawp ni taka lem hin chu, hieng ang hun hi ei hawng bek bek ta ngai nawh. Amiruokchu vawituk chu Isu Krista zangaina chanchin ṭha ei hril bawk a la. Chuleiin chun kei hi sandamna ka la chang naw a, ka la cheng kuong naw nih, sandamna thu mi la hril ro. Vawizana cheng kuong nawhai khawm ni sien, mani chita ei ngaituo a aw. Ei ching naw tak tak hin chu ṭitna ruok hi ei nei a nih. Chuleiin chuong anga kei chu ka la zawng ṭha nuom, ka la thaw nuom a nih e. Ka la bak a nih, ka tla la mawng tawng a mi la hril lo. Tihai kha, a tu khawm ei ti bik naw. Ei chang tieng pa zuk suklang ei ti. Tu khawm ei ti bik naw. An hnu ta a, a tawp ni an ta a ti naw ro. Kei chu Isu sandamna hi ka la ching naw nih, ka la buoi a nih. Tuta ka ngirhmun chena khawm hin ka buoi a nih. Ka hringnun khawm hi ka nuom dan dana ka hmang niin ka hriet. Thlamuongna ka nei naw, thi lang hremhmun ka fe naw. Lunginsiet takin ei ban phar ei tih. Phar ro le, a ṭha naw. A la chi. I ta dingin hun an khel ding aw. Phar ei tiu. Lawmum, lawmum. Lawmum khawp el. Hun tawp tawp. Khawvel hi a chakna pumin a bo hmang zing an ta. Vawisun hin en ei ta ei hriet naw. En ta u, khawvel rambung insawisak dan dan. Ni tina thil tlunghai dan. Zinga tawtawrawt in bisin an naw le thi phur la ei mi chang ding. Tulai thi thut thut khawm a tam. Lawm a um khawp el, ban phar hai kha. Ei la buoipui ding a ngai ei ta. Pathienin in ko kha ei ban ei zuk phar ringawt khawm kha aw. Sandamna ei chang nuomna step ei zuk kaina a nih. Isu Krista ke bul tieng ei zuk hnai ṭanna a nih. A ropui khawp el, lawmum a nih. Ṭawngṭai sunzawm ei tih. Lalpa, vawituk hin hringnun fe lo, thlamuongna la nei lo, sandamna la ching lo, nangma hmaa ban pharin kan lo um a, kan lawm khawp el. An poimaw nangin i hriet a, Lalpa, nangin maw taka sandamna in pek. Keinihai nen khaw taka hmu kan tum a. Hadam taka tangka khawm seng ṭul ta loa ringna a kan lak el ding an ta. Mi sandamtu ruok chun thina rapthlak tuora mi sandam kan nih. Chuleiin chun Lalpa, hi chanchin hi kan la hril nawk ding a na, poimawtuhai kuoma nangin thu mi hril pek rawh tiin lunginsietna kan ngen che a nih. Ropuina chawimawina i ta ni sien la. Lalpa, hi ṭin hnunga hin nakie le dar bi hung tlunga program kan nei nawk ding a, nangin thu mi hril zawk pek pek rawh tiin Isu Krista hmingin kan ti che a nih. Amen. Le ban pharhai kha nakie le inkhawm ei tlin hi dar 1 hi.